Salam sejahtera murid-murid. Kamu semua sehat? Oke, baguslah kalau kamu sehat. Eh, Baiklah, boleh semua murid-murid berdiri di tempat masing-masing dahulu. Oke, semua bolehlah regang-regangkan dahulu badan sebelum kita memulakan kita punya pembelajaran pada hari ini. Oke, jika sudah semua boleh duduk. Oke, bagus. Oke, sebelum kita memulakan kelas kita pada hari ini, Cikgu hendak tanya, adakah murid-murid dalam keadaan sehat? Kalau murid-murid dalam keadaan sehat, baguslah. Hal ini karena semasa situasi pada masa sekarang ini, kesehatan kita amat penting untuk kita jaga. Baiklah, Cikgu dipahamkan semua murid-murid kebanyakannya telah tinggal bersama keluarga semasa musim COVID-19 ini melanda negara kita. Baiklah, Cikgu hendak tanya, adakah murid-murid semua baik-baik sahaja semasa tinggal bersama keluarga? Maksud Cikgu, adakah murid-murid berkasih sayang dengan keluarga? Adakah murid-murid menjaga hubungan dengan keluarga? Adakah murid-murid membantu keluarga apabila keluarga meminta tolong? Yalah, sebab keluarga ini merupakan salah satu ahli terdekat yang bersama kita apabila kita dalam kesusahan, kan? Jadi oleh itu Cikgu harap semua murid-murid mendengarlah cakap keluarga apabila keluarga ingin minta tolong. Baiklah, Cikgu rasa semua pun sudah bersedia untuk belajar. Tapi sebelum itu Cikgu nak tanya, adakah kamu ada membuat rujukan sedikit tentang topik yang Cikgu hendak ajarkan pada hari ini? Kalau ada, baguslah. Oke, sebelum itu Cikgu memulakan dahulu kita punya video pada hari ini. How easy it is for us to forget what it was like when we were once family. The times we shared. How easy it is for us to forget how to love. Apa, 食飯啦。嚟食飯。How easy it is for us to forget how to smile. It's easy to forget. 阿爸，你做咩啊？阿爸？仔，一步一步嚟，你一定得嘅。But it's even harder not to love.
Pak, Mak. Apa? Nama Stefan. Saya Stefan. Oke, selepas melihat video yang Cikgu tayangkan tadi, kamu mesti sudah paham kan tentang apa yang Cikgu hendak ajarkan pada hari ini? Ya, betul tuh. Cikgu hendak ajarkan tentang betapa pentingnya hubungan keluarga itu, yaitu hubungan mesra kekeluargaan. Jadi, oleh itu, kamu pahamlah kan bahwa anggota keluarga merupakan insan yang paling penting dan paling berjasa dalam hidup kita. Kan? Betul? Setuju? Baik, oke, kalau begitu jadi Cikgu nak pesan semua untuk sayangilah anggota keluarga. Oke, menurut Cikgu akan masuk lebih dalam tentang pembelajaran kita pada hari ini. Seperti mana Cikgu terangkan tadi, apakah itu anggota keluarga? Anggota keluarga itu ialah insan yang paling penting dalam hidup kita. Dan kita semua sayang keluarga kita. Siapa yang tak sayang keluarga di sini? Mesti semua sayang kan? Oke, tapi macam mana kita untuk meningkatkan kasih sayang kita? Bagaimana cara kita untuk sayang keluarga kita? Oke, di sini Cikgu akan masuk kepada topik kita. Bagaimana cara untuk menyayangi keluarga kita? Yang pertama sekali, oke, minta maaf Cikgu gatal hidung sedikit. Ada ini Cikgu ada sedung sedikit. Minta maaf. Oke, cara yang pertama ialah kita mesti hormat anggota keluarga kita. Oke, kita kamu sebagai murid, sebagai anak-anak, dan Cikgu pun sebagai anak kepada ibu dan ayah Cikgu. Oke, apa yang kita perlu buat, kita mesti hormat mereka. Kita jangan lawan cakap ibu atau ayah. Contoh lah kan, contoh ibu suruh kamu pergi beli barang ke atau apa, bagi arahan lah, yang penting suruh buat di rumah. Tapi kamu tak nak lah ibu, jangan. Kita mesti patuh pada ni. Kita jangan melawan. Bila kena suruh menit, bukan, jangan merungut yang sikit-sikit saya ibu kenapa gitu, jangan. Bila ayah pun sudah, jangan kita melawan. Itu cara yang pertama, kita mesti hormat ibu bapa. Kalau dengan adik-beradik pun kita mesti hormat. Contohlah kamu ada abang, kamu mesti mengalahkan abang. Kalau kita janganlah jauh melawan abang, nanti kalau melawan abang bergaduh kamu nanti gitu. Oke, cara yang kedua, kita masuk cara yang kedua. Oke, semua fokus cara yang kedua, kita berikan hadiah kepada ibu bapa ataupun adik-beradik. Oke, contohlah, mama Cikgu gatal sikit. Oke, contohlah, kamu sudah dewasa, ada kerja, ada duit, ada harta. Oke, bila sampai ke hari jadi ibu atau ayah, kamu bolehlah belikan hadiah untuk mereka sebab kamu mampu sudah kan. Jangan pula kamu kedekut tak nak bagi. Apa punya anak kalau gitu, jangan. Kita mesti bagi balik sebab ibu dan ayah lah jaga kita dari kecil sampai besar. Begitu juga anak beradik. Kalau kita macam contohlah abang atau adik ada macam masalah keuangan, kita boleh bagi sebagai hadiah. Tolong, tak rugi pun tolong adik-beradik. Jangan kedekut dengan harta. Oke. Yang ketiga pula, kita perlu cara untuk sayangi kita macam kita berkongsi masalah, suka dan duka kita berkongsi ya. Contohlah kamu ada masalah macam dalam pembelajaran ke di sekolah, kamu pergilah bagi tahu ibu dan ayah, kongsi masalah, kenapa kamu tidak dapat fokus di kelas. Kongsi, jangan kamu simpan sendiri. Kalau kamu simpan kan nanti kamu yang akan dipres sendiri, tekanan. Kita mesti bagi, luahkan kepada ibu bapak kita. Itu cara yang ketiga. Banyak lagi cara, sangat banyak. Antaranya kita antara mengadakan adik keluarga. Oke, adik keluarga ini sangat best. Cikgu pun suka adik keluarga nih, mesti kamu suka kan, dimana anggota keluarga kamu semua berkumpul, dan di situ kita dapat luangkan masa dengan banyak. Kita boleh main game sama-sama, bukanlah game video game, bukan game macam sukan rakyat begitu. Di situ kita dapat eratkan lagi kasih sayang antara anggota keluarga kita. Bukan oke lah, Cikgu sekarang nampakkan
anak muda sekarang kan sibuk dengan game, telepon. Baru tuh kalau ibu bapak bawa bercakap pun dorong yang oke. Ini telepon ini juga lah apa nih? Entah saya kadang sedikit jam oke. Telepon ni lah kan seperti merosakkan keluarga, anggota keluarga. Bukan saya mau cakap telepon ini tidak bagus tuh bagus, tapi gunalah dengan sebagusnya. Ini time ada keluarga pun kamu main telepon, itu jangan, itu tidak bagus. Itu satu perkara yang tidak bagus. Kita tengah have fun semua, enjoy, main game, sukan, tiba-tiba kamu main telepon. Bagaimana kamu untuk lebih sayang keluarga kamu? Bagaimana keluarga kamu mau sayang kamu lagi? Kalau kamu pun dengan hidup kamu dengan telepon itu jangan. Oke, itu sedikit cara-cara yang jago akan bagi tau lah. Oke, sudah tuh banyak cara. Itu terpulang daripada kamu, bagaimana kamu ingin mengekspresikan sayang kamu kepada ibu bapak. Lain orang lain cara deh. Oke, kalau cegu sekarang kan ada kerja, jadi cegu bolehlah bagi duit kepada ibu bapak. Macam setiap bulan cegu gaji cegu bagi. Itu cara cegu menunjukkan sayang cegu. Bukan itu sajalah, banyak lagi, tapi itulah cegu bagi sikit-sikit lah tentang bagaimana cara-cara. Oke, sekarang kita masuk kepada kepentingan. Oke, kepentingan keluarga nih, keluarga bahagia nih, anggota hubungan mesra lah dengan keluarga. Apa kepentingannya? Dia membina hubungan baik antara keluarga. Oke. Ini macam cikgu cakap tadi lah, yang bila kamu bantu, tadi cikgu cakapkan macam bagi duit kepada, cikgu ada bagi contoh tadi kan, bagi duit kepada ibu bapak, cikgu bagi duit ibu bapak. Di situ kita boleh nampak hubungan baik. Tidaklah macam ibu kamu akan marah kamu, macam terasa hati lah. Sangat penting nih hubungan baik keluarga deh. Semua kamu mau hubungan baik antara keluarga. Mana ada mau hidup keluarga, mana ada yang mau hidup dalam keluarga yang peranda kan. Semua kita mau yang bahagia. Pentingnya hubungan mesra nih. Jangan kita macam orang bilang mau tidak mau layan keluarga. Macam ibu suruh pun kita tak nak, ayah suruh pun kita tak nak, kita selalu berlawan, bergaduh dengan adik-beradik, itu tidak baik. Bagaimana kita untuk wujudkan hubungan mesra tuh kalau kita pun tidak mesra kepada mereka? Oke. Kepentingan yang kedua, kepentingan yang kedua yaitu mengelakkan persetegaan, macam mengelakkan selisih faham. Itu ini penting. Sebab antara kerosakan ataupun puncak perandanya keluarga itu salah faham. Kita jangan wujudkan salah faham. Macam contohnya kita jangan bergaduh dengan abang kita jangan menengking ibu dan ayah kita, jangan. Nanti di situ akan berlakunya selisih paham. Macam contohlah, kalau kamu tengking ibu kamu, mesti ibu akan terasa kamu ni macam mana bilang tidak sayang pada mereka. Itu akan mesti paham. Tapi cikgu pesan jangan sekali-sekali marah ataupun tengking kepada ibu dan ayah. Kalau adik-beradik itu karena normal, tapi elakkan juga, jangan marah. Sebab kalau marah pun orang bilang marah tuh sayang, tapi ibu bapak apa kamu marah ibu bapak kamu? Takkanlah kamu balik-balik kan dari kerja, contohnya kamu sudah besar kan, balik-balik dari kerja kamu marah ayah kamu tidak buat kerja rumah. Itu jangan jadikan ibu dan ayah kamu sebagai orang gaji, bukan, jangan. Oke, itu antara kepentingan. Banyak lagi kepentingan tapi cikgu akan terangkan sedikit saja. Yang lain kamu boleh baca dan kamu boleh faham. Yang ketiga nih, kita akan masuk ke topik yang ketiga. Cikgu gatal itu, cikgu ada snow skit. Jadi hari ini cikgu akan kurang bercakap sedikit lah, sebab hidung cikgu agak gatal sedikit. Oke, topik yang ketiga, bukan topik yang ketiga, tajuk yang kita akan masuk kepada topik yang ketiga. Sorry. Yaitu kesan tiadanya, macam kesan hubungan mesra itu tiada dalam keluarga. Apakah kesan pada keluarga tiada hubungan mesra? Oke, kalau saya akan bagi beberapa contoh lah, beberapa kesan yang akan berlaku sekiranya tidak ada hubungan mesra dalam keluarga. Oke, yang pertama sekali porak peranda. Ini memang sangat penting.
ini akan sangat berlaku, yang bukan sangat berlaku, entah dia akan berlaku sekiranya kita tidak ada hubungan mesra, kita peranda. Sikit-sikit ada gaduh, sikit-sikit ada gaduh dengan parents, dengan adik-beradik gaduh. Kamu mana yang mau hidup gitu kan? Yang adik-adik, contoh lah, kamu sebagai adik dalam rumah tuh, bahwa tuh kamu melihat selalu ada pergaduhan di antara ibu dan ayah kamu, bahwa tuh dengan adik-beradik kamu ada bergaduh, kamu pun tidak boleh berbuat apa, kamu just diam duduk, mesti kamu macam tekanan, mesti yang kamu orang cakap tidak selesa. Itu kesan yang sangat penting, sangat-sangat memberi efek kepada keluarga kita. Oke, yang kalau kepada diri sendiri pula, kamu akan merasa tekanan emosi. Macam saya ucap tadi, kamu mesti dengan tekanan, kamu akan mesti depres punya. Macam ada hari gaduh, mana kamu tahan kan dengan bebelian, dengan gaduhan adik-adik. Kadang-kadang ada yang bergaduh sampai baling barang. Itu macam cikgu pun tanah yang begitu. Jadi banyak kesannya lagi, contohlah pada diri kamu akan rasa kurang kasih sayang. Macam kamu akan rasa kurang kasih sayang lah, macam hari-hari gaduh. Bila masa kamu akan diberi kasih sayang lebih, kamu akan rasa terabai. Daripada yang terabai itu, kamu akan melakukan kerja-kerja yang jahat. Bukan sebab kamu mudah terpengaruh, kamu kurang sayang. Jadi kamu ini macam bila jenis yang kuat keluar rumah lagi, mudah terpengaruh dengan anasir jahat, mudah terpengaruh dengan kawan-kawan. Jadi kalau kamu terpengaruh dengan baik, itu tidak apa. Tapi kalau yang jahat, di situ kamu akan melakukan kejahatan. Sudah kamu melakukan kejahatan, dia akan memberi efek kepada keluarga kamu. Dia akan mencemarkan keluarga kamu juga, mencemarkan nama keluarga kamu, marwah keluarga kamu. Oke, contohnya kamu buat jahat, kamu mencuri, terus mesti orang tapi anak siapa tuh? Dia bukan sebut nama kamu, dia akan tanya siapakah ibu bapak kamu. Di situ kan memalukan ibu bapak kamu. Kamu mencuri, ini anak si beda lah. Iya, apalah beda nih, tak pada jaga anak dia, kan dia mencuri. Itu memberikan negatif. Sedangkan kamu yang mencuri, tapi keluarga kamu juga akan dapat kesan. Oke, itu adalah kesan. Banyak kesan, sangat banyak. Kamu sendiri kan boleh nampak kesannya kalau tidak ada hubungan mesra dengan kawan-kawan pun. Dengan kawan-kawan pun kamu boleh dapat dengan kawan-kawan pun kamu akan dapat kesan sekiranya tidak ada hubungan mesra. Begitu dengan keluarga. Sedangkan dengan kawan-kawan pun kamu boleh terasa macam terasa renggang lah hubungan, apa kalau dengan keluarga kalau tiada hubungan mesra. Oke, itu adalah pembelajaran kita pada hari ini. Bukanlah pembelajaran, kita akan masuk lagi kepada aktiviti. Oke, sekarang kita masuk kepada kepentingan menyayangi anggota keluarga. Jadi di sini juga akan bagi beberapa kepentingan menyayangi keluarga nih. Yang pertama sekali yaitu mewujudkan hubungan mesra. Bila kita sayang dengan keluarga kita, otomatis dia akan memberi hubungan yang mesra. Kita akan mesra kepada ibu bapa, tidak akan ada pergaduhan di antara beradik. Orang cakap kita akan sudah happy lah dalam keluarga tuh, gembira, tidak gaduh-gaduh. Siapa yang mau gaduh-gaduh kan? Jadi itu antara kepentingan dia. Yang kedua yaitu mengelakkan salah faham, sesi faham, pertelengkahan semua tu. Macam cakap bila kamu happy, tidak gaduh-gaduh. Jadi bila kita sayang, peratus berlakunya pertelengkahan tu atau sisi faham tu kurang. Sebab kita sudah hidup bahagia, sudah selalu bercerita, selalu have fun dengan adik keluarga. Jadi kamu mesti sayang keluarga kamu untuk membina keluarga yang bahagia. Itu penting ketiga. Bila keluarga bahagia, kita pun hidup dengan aman, senang, bahagialah. Manalah kita mau hidup dalam keluarga yang peranda, macam hari-hari gaduh, mesti kamu dalam ketekanan gitu kan. Jadi impian kamu pun sebagai anak-anak, sebagai cikgu pun sebagai anak-anak, cikgu pun mau keluarga yang bahagia. Senanglah kita dengan kehidupan kita tidak ketekanan, kita tak tekanan. Itulah antara kepentingannya cikgu ingin tekankan.
Baiklah murid-murid, mesti murid-murid tidak sabar kan apa aktiviti yang cikgu akan suruh murid lakukan lepas ini. Dan setelah apa yang murid-murid pelajari sebentar tadi yang telah diajar oleh guru tentang hubungan mesra keluarga bahagia, saya harap murid dapat faham sekurang-kurangnya, boleh memahami tajuk tersebut dan faham apa yang telah diajar walaupun tidak dapat faham 100%. Dan apa yang saya ingin berikan aktiviti kepada murid ialah murid-murid akan dibagi kepada 3 kumpulan. Kumpulan pertama akan melakukan lakonan dan begitu juga kumpulan kedua melakukan aktiviti lakonan. Dan kumpulan 3 pula akan mewarna poster, iaitu poster itu terdapat ibu bapa, adik-adik, ayah, kakak dan abang yang menunjukkan keluarga bahagia, dan murid-murid hanya perlu mewarna poster tersebut lalu akan menerangkan apa yang akan dijelaskan melalui poster yang telah diwarna tersebut dan mempersembahkan di hadapan kelas. Dan bagi kumpulan 1 dan 2 itu pula, murid-murid akan membuat satu aktiviti lakonan dan akan diberikan arahan dan situasi bagaimana cara mereka akan melakukan. Bagi kumpulan 1, mereka akan melakukan cara-cara menyayangi anggota keluarga seperti menolong kerja-kerja di rumah, seperti menolong cuci pinggan, menolong kerja-kerja berat, dan menolong mengemas rumah bersama-sama keluarga bagi menunjukkan kasih sayang yang ada dapat kita wujudkan sesama keluarga. Dan bagi komponen kedua pula, mereka akan contohnya murid-murid akan melakukan cara-cara mereka melayani anggota keluarga mereka semasa berada di rumah. Mestilah mereka menunjukkan cara melayani yang baik, boleh jadikan teladan seperti menghormati keluarga-keluarga kita di rumah. Baiklah murid-murid, saya akan memberikan masa murid-murid untuk berbincang bagi aktiviti kelakonan ini selama 5 menit, dan selepas itu akan mempersembahkan lakonan mereka di hadapan kelas selama 5 menit juga. Dan bagi mewarna poster pula, murid-murid akan diberi masa 10 menit dan selepas itu akan membentangkan poster itu selama 5 menit di hadapan kelas. Dan saya harap murid dapat menjalankan aktiviti ini dengan baik, dan saya harap saya dapat menerangkan dengan jelas apa yang dimaksudkan dengan aktiviti yang dilaksanakan, dan saya harap murid dapat fahamlah apa yang diterangkan supaya murid-murid dapat melakukan aktiviti ini dengan baik. Baik, terima kasih. Baik murid-murid, setelah melakukan aktiviti sebentar tadi, saya mendapati bahwa murid-murid dapat melakukan aktiviti sebentar tadi dengan baik, dan saya juga amat berpuas hati karena apa yang saya lihat murid-murid dapat melakukan aktiviti dengan baik, dan ini bermakna murid-murid juga fokus dan faham apa yang telah dipelajari pada hari ini. Dan melalui pembelajaran hari ini, cikgu akan membuat kesimpulan bahwa untuk mewujudkan anggota keluarga yang bahagia dan mesra, kita mestilah menerapkan kasih dan sayang dan saling menghormati antara sesama ahli keluarga bagi mengelakkan pergaduhan dan ketidaksepahaman berlaku antara ahli keluarga. Dan kita juga mestilah berinteraksi dengan ahli keluarga secara sopan dan mesra agar perasaan ahli keluarga kita tidak merasa lain ataupun tersentuh dengan perkara-perkara ataupun semasa kita berkomunikasi, mestilah secara yang baik agar tidak terjadinya perkara-perkara yang sensitif. Ini juga saya ingin kaitkan dengan teori John Piaget, di mana bagi mewujudkan sesuatu keluarga yang bahagia, kita mestilah berinteraksi dengan cara yang baik seperti hormat, bercakap sopan dengan ahli keluarga untuk mewujudkan keluarga yang bahagia dan tidak berlakunya ketidaksepahaman. Dan begitu juga pada anak-anak, di mana untuk mewujudkan keluarga yang bahagia ini mereka mestilah diterapkan semasa mereka muda lagi, agar mereka dapat biasa dengan apa amalan yang sepatutnya mereka lakukan
dengan keluarga itu menerapkan kasih sayang dan hormat menghormati antara satu sama lain. Dan saya harap murid dapat paham apa yang saya jelaskan berdasarkan kepada pembelajaran hari ini, dan saya harap murid dapat mempraktikkan amalan-amalan ini di rumah bersama ahli keluarga mereka. Sekian dan terima kasih.